Чӑваш наци библиотекинче наци культурисен залӗ уҫӑлчӗ. Унта малашне тӗрлӗ халӑх ҫыннисем пӗрле пуҫтарӑнса хӑйсене хумхантаракан ыйтусене сӳтсе явма, конференцисемпе ҫавра сӗтелсем, семинарсем йӗркелеме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ залта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Паян Чӑваш Енре 128 наци ҫынни пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе пурӑнать. Кашнийӗнех чӗлхе, культура ыйтӑвӗсем пур. Анчах чи кирли тата пӗлтерӗшли – хутшӑнусем. Нацисен хушшинчи килӗшӗве аталантарас тата ҫирӗплетес тӗллевпе Чӑваш Республикин культура министерстви чылай ӗҫ тӑвать. Ку енӗпе йышӑнусем тунӑ. Вӗсенчен пӗри наци культурисен залне уҫни. Ҫакӑн йышши пулӑм тӗрлӗ халӑх ҫыннишӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Залӗ вырнаҫнӑ хула варринче. Кайма килме питӗ кӑмӑллӑ. Ку пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ. Наци библиотекинче питӗ нумай площадьсем, пӳлӗмсем, тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫсем туса ирттермелле вӗсен хӑйсен евӗрлӗ евӗрлӗхӗсем ҫав тери нумай. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ халӑхсен наципе культура ушкӑнӗ мӗн те пулин ирттерес пулсан кунта ҫав тери пысӑк условисем туса панӑ. Ку иккӗмӗшӗ. Виҫҫӗмӗшӗ. Ҫав методика енӗпе, информаци енӗпе кунта лайӑх специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Хуть те мӗнле ыйтупа та тӗрлӗ-тӗрлӗ ответсем илме пулать. Ку виҫҫӗмӗшӗ пулчӗ. Тӑваттӑмӗшӗ. Паллах, наци питӗ вӑйлӑ информаципе компьютер техники. Кунта хуть те мӗнле информаци тупма пулать. Ку тӑваттӑмӗшӗ, пиллӗкмӗшӗ, паллах, кунта паян хӑнасем килсе курчӗҫ, вӗсем хӑйсен куҫӗпе курчӗҫ. Кӑна чӑннипех те пысӑк ӗҫсем тума май пулать. Наци библиотекинче вырӑс, чӑваш, тутар тата ытти чӗлхене упрассипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явас тӗллевпе пысӑк мероприятисем, ӑслӑлӑх конференцийӗсем, ҫавра сӗтелсем йӗркелеме майсем ҫителӗклӗ. Наци культурисен залне тӗрлӗ тӗслӗ, илемлӗ хуплашкаллӑ тата пуян информациллӗ кӗнекесем илем кӳреҫҫӗ. Ҫапла майпа кунта тӗрлӗ халӑх пурнӑҫӗпе, историйӗпе, йӑли-йӗркипе тӗплӗн паллашма май пур. Пирӗн стройка иртнӗ хыҫҫӑн наци библиотекине ҫак чаплӑ ҫуртсене турса лартнӑ хыҫҫӑн ҫакӑнта пуҫтарӑнса ирттермелли комнатӑсем пур. Пирӗн информаци ресурсӗсем питӗ пысӑк. Тата пирӗн вӗсемпе пӗрле ӗҫлес те килет. Пирӗн вӗсене пулӑшас та килет вӗсен хӑйсен ӗҫӗнче. Ҫавӑнпа та паянхи ҫак зала уҫатпӑр эпир. Пирӗн республика тӗрлӗ наци ҫыннишӗн тӑван кил шутланать. Вӗсем тӗрлӗ ҫӗрте тӑрӑшаҫҫӗ. Кашнин хӑйӗн пурнӑҫӗ. Апла пулин те пӗр-пӗринпе курнӑҫма, савӑнӑҫпа хурлӑха пайлама яланах вӑхӑт тупаҫҫӗ. Наци культура пӗрлӗхӗсен ертӳҫисем тӗлпулусене малашне наци библиотекинче йӗркелеме палӑртрӗҫ. Мероприятисен планӗ хатӗр ӗнтӗ. Вӗсем кашни уйӑхрах иртмелле. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Константин Козлов.